des galets de cailloux roulés par les marais. Hauts-de-France, aux rubans sablonneux des plages du Touquet. Hauts-de-France. Dans ce diaporama visible sur YouTube, Didier Nel a souhaité rendre hommage à sa région. Plus qu'une ode, il a pensé cette chanson comme un hymne et souhaite désormais réaliser le clip. Je vois qu'un jour, il y aura dans toutes les mairies les vœux du maire où on chantera cette chanson, comme on a chanté le petit quinquin, qui est porteur dans le nord de, au nord de Paris, quoi. Tout le monde connaît ça, et que ça devienne une chanson nationale. On peut même aller en Belgique, hein, on peut même être international, ils sont à côté. Soutenu par la commune de Zoupen dans les Flandres, la réalisation de ce clip aurait un effet pédagogique et serait diffusée dans les écoles. Je trouve que c'est important parce que les enfants ne connaissent plus les régions, n'apprennent plus ce que c'est que les belles choses de leur région et de leur... que ça soit le patrimoine, que ça soit plein d'autres choses. Donc je trouve que les enfants ont le droit de savoir, je pense, ce que c'est que les Hauts-de-France. Le synopsis du clip Hauts-de-France de Didier Nel est écrit. Mais avant de se lancer dans la réalisation, les protagonistes espèrent obtenir des subventions. Quelque part dans mon cœur, tu restes près.